Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh gaˇ ve yoˬ le. Peuˬ taˉ ve 2011 hk'awꞈ March a pa htaˇ k'aw jaw chi teˇ maˬ lo chehˇ leh, hk'a peuˬ awˬ pon bon lawˬ ve htaꞈ sheh k'ai taˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ca hk'awꞈ 2024 hk'awꞈ April a pa 14 nyi, 13 hk'awꞈ biˇ peuˬ ve awˬ nyi k'awꞈ g'aꞈ mi la htaˇ hk'a gaˬ, k'aw jaw chi teˇ maˬ lo huˉ leh, yaꞈ nyi teˇ pawˆ chi awˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh bon hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha a hkaw-anˬ awˬ yanˇ piˇ laˇ ve, awˬ hk'aˇ gu laˇ ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ bon lawˬ k'awꞈ pui leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ, kanˉ chi teˇ maˬ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon awˬ hk'aˇ gu laˇ ve, Thailand iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ ve kanˉ vawˆ paˍ Shaˍ Beˉ Leˍ leh Shaˍ Maꞈ Kawˆ ve htaꞈ awˬ hk'aˇ gu laˇ ve htaꞈ cuˇ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui caˇ laiˉ maˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve ceˇ caˬ shaꞈ lonˉ, shaꞈ lonˉ a yawˬ laˆ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve กรรมการ awˬ moˍ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi teˇ geh bon lawˬ k'awꞈ pui leh awˬ chawˇ paˆ mui daꞈ leh bon hkawˇ g'aˇ shaˉ g'aꞈ piˇ daꞈ ve awˬ pon, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ chi teˇ pawˆ ngaˬ hui Htaiˇ miˬ lo laˬ ve awˬ lawn g'aꞈ ngeh chaweh g'a k'oˆ ve yoˬ law k'o, ngaˬ pi ngaˬ awˬ to leh ngaˬ yehˬ shehˍ ma leh ngaˬ yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ mvuhˇ goˇ shaˉ naˉ cawˇ yehˬ hoˆ ve awˬ yanˇ g'aꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ g'aˇ yaˇ ve awˬ yanˇ hk'o caꞈ hk'awꞈ teˇ pawˆ aˉ hk'awꞈ maˇ k'oꞈ-e-oˬ. Hk'e k'o teˇ hkui caꞈ poˬ g'aꞈ cawˬ chehˇ htaꞈ pa taw leh Htaiˇ miˬ paˉ lo guˇ leh awˬ chawˇ paˆ mui daꞈ tuˬ awˬ pon chi hk'e awˬ hk'aˇ gu ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw kaˬ lo gaˬ la hpehꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui laˬ ve awˬ yanˇ chi awˬ G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon gu teh taˍ laˇ ve yoˬ tehꞈ chi hk'e le hkanˍ yuˬ leh bon chiˇ mvuh gaˇ ve yoˬ. Peuˬ taˉ ve April a pa 4 nyi te leh 7 nyi hk'a gaˬ, Htaiˇ miˬ Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ ve 50 hk'awꞈ biˇ ve shi Jubilee bon pawehˇ lonˉ kaꞈ cawˬ taˍ ve awˬ yanˇ ca k'awꞈ co-e law le. Aˬ laˬ ciˉ hk'e hk'e k'awꞈ leh meuˇ hoˆ pawehˇ htaˇ ceh g'a gaˬ la tuˬ awˬ hk'aˇ cawˬ ve yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha te-a ve kanˉ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui chaw yaˇ ca nyi mawˬ maˇ g'a. Chaw yaˇ gu tehꞈ ve awˬ hk'aˇ g'aꞈ k'awꞈ daꞈ ve hk'e le ngaˬ hkiˬ tuˬ ve caꞈ poˬ teˇ keh chi awˬ, shiˉ nyi mvuhˇ lawꞈ k'aw tawˆ la cawˇ ve chi awˬ, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ suhˍ naˍ riꞈ k'aw tawˆ la ve yoˬ mehˍ k'oˆ leh, maˇ tawˆ la shiˍ g'uˇ suhˍ teˇ nyi htaˇ, htawnˍ la shaꞈ te g'a laˇ ve le. Hpehꞈ ve yoˬ, laˬ ve yoˬ k'oˆ piˇ ve hk'e pa taw ngaˬ hui hkawꞈ nyi mvuhˇ shawˉ tawˆ la ve chi aˬ laˬ 10 naˍ riꞈ, 9 naˍ riꞈ hkawehˇ hk'e chaw gaˬ la-o le. Hk'e k'o hkawꞈ nyi gaˬ taˇ vaˇ, mvuhˇ shawˉ taˇ vaˇ mvuhˇ hpeuꞈ bon lawˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ g'aꞈ me ve le. Hk'e k'o awˬ hk'aw loꞈ-e leh bon maˇ lawˬ kaꞈ awˬ bawˬ chehˇ leh bon hkawˇ na leh awˬ chawˇ paˆ mui daꞈ ve g'a te-a le. Hk'e k'o shiˉ nyi kaꞈ teˇ geh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve Jawˇmawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ htaꞈ g'a haꞈ yuˬ ve yoˬ. Hk'e k'o mvuhˇ hpeuꞈ k'o g'a hoˆ pawehˇ bon chiˇ mvuh bon lawˬ ve htaꞈ g'a te taˉ ve ha lehˬ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o peuˬ taˉ ve teˇ yanˇ htaˇ, cawˬ te leh Chiang Mai hpawˇ lo kaꞈ maˇ gaˬ jaw htaꞈ pa taw leh, ngaˬ chehˇ kaꞈ shawˍ law k'o naˬ hkehˍ meuˇ dawˬ-a ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ chaw pawˆ k'awꞈ cawˬ taˆ leh nuˇ Chiang Mai k'ai Chiang Mai te-a leh hk'aw k'oˆ law k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Thailand awˬ hk'aw lo ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ g'aꞈ kuˬ laˇ paˇ laˇ ve hk'e le, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo teˇ haˉ teˇ kaˬ k'ai le, teˇ nyi teˇ kaˬ k'ai, awˬ chawˇ awˬ paˆ mui daꞈ naˆ uˉ te daꞈ hk'e te chiˇ shiˍ ve laˇ leh, a yaꞈ myaˉ htaiˍ ngaˬ hui Chiang Mai ve le k'awꞈ gaˬ la taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi teˇ pawˆ teˇ k'o lehˬ, meuˇ lonˉ hk'awꞈ ve le ngaˬ hui Thailand bon tcuhˆ peuˬ awˬ paˇ lo cawˬ ve ceˇ caˬ lonˉ geh teˇ geh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve bon hkawˇ awˬ g'aˇ g'a ceh daꞈ ve awˬ pon ha lehˬ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, peuˬ aˉ ve 2022 hk'awꞈ October ha pa teˇ pawˆ laˬ htaˇ, bon yehˬ chi teˇ maˬ hk'aw lo maˇ g'a gaˬ, awˬ pa pa-e teˇ k'o gaˬ-oˬ le. Hk'e chi teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la ve haꞈ yuˬ laˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ bon uiˍ jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ leh ngaˬ awˬ to leh ngaˬ yehˬ shehˍ ma ve awˬ lawn teˇ k'o aꞈ sheh, ceˇ caˬ shaꞈ lonˉ kaꞈ ciˉ nehˆ na k'ai peuˬ le. Yaꞈ hk'aˇ ciˉ ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo a ciˉ htehꞈ iˉ neuꞈ k'awꞈ te leh k'awꞈ nehˆ na laˇ gaˇ ve awˬ kanˉ te chehˇ ve awˬ lawn yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ awˬ to tiˉ te k'o, nawˬ hui cawˬ paˇ awˬ htaiˇ k'oˆ law k'o, มาสภา naˉ maˇ miˇ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui kanˉ te chehˇ ve awˬ moˍ 12 ceuˬ cawˬ ve le. Hk'e k'o kaˬ lo Hkriꞈ yaˇ shu htaꞈ ga piˇ ve leh uiˍ la mvuh la ve teˇ hpawˇ lo ngaˬ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ve chehˇ kuiˬ lo awˬ vuiˬ yuˬ leh kanˉ te k'ai chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ meh htaꞈ law k'o, awˬ hoˉ awˬ naˬ hu tawˆ ve teˇ hpawˇ lo nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, kanˉ te k'ai chehˇ ve yoˬ le. Hk'e ngaˬ kanˉ te k'ai chehˇ ve k'o, ngeh chaweh ve Kaˇlaˇ hk'oˆ a k'oˆ law k'o, CSDD k'oˆ ve le, Christian Social Service and Development Department chi ve awˬ hk'aw lo te chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ ve yehˬ shehˍ ma k'o, Leadership Development Program Department le, awˬ hoˉ awˬ naˬ uiˍ la mvuh la hpawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo te chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ yaˇ paˍ ehˉ a shaꞈ 10 hk'awꞈ hpaˆ gaˬ peuˬ le. Chi teˇ hkui Kaˇlaˇ cawˇ yehˬ lo henˇ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ hk'ehꞈ chi awˬ hk'ehꞈ 6 naˉ le, grade 6 level 6A chi ve awˬ hk'aw lo henˇ chehˇ ve yoˬ. Yaˇ paˍ naˍ baꞈ nyiˇ teˇ g'aˇ yoˬ law k'o, a shaꞈ teˇ hk'awꞈ leh suhˍ pa hk'e gaˬ peuˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ piˇ awˬ to ngaˬ hui geh chehˇ leh, le aˉ hk'awꞈ nyi haꞈ shaˉ la leh yaˇ yawˇ ve awˬ hawehˬ paˍ ehˉ geh teˇ geh nyi leh g'a chehˇ taˍ. Chi teˇ pawˆ ngaˬ hui ngaˇ g'aˇ laˬ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ha lehˬ jaˇ ve yoˬ le. Haꞈ yuˬ laˇ ve teˇ ceuˬ le le awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Laꞈ sheh caˉ laˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Chehˇ kuiˬ mui kuiˬ mvuhˇmiˬ maˇ shuˍ daꞈ k'oˆ htawˇ kaꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ htaꞈ yehˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ lawn g'a cehˇ daꞈ ve, awˬ chawˇ awˬ paˆ g'a muiˬ daꞈ ve le, hk'o k'oꞈ e daꞈ va daꞈ ve kanˉ g'a te daꞈ ve chi teˇ maˬ chi awˬ ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ suhˉ teˇ diˬ pui-e tiˉ k'oˆ ve chi awˬ chi teˇ hk'aˇ awˬ hkui hk'a cawehˬ cawehˬ tawˆ la ve le. Leuˉ leh chi aꞈ kehˉ htehꞈ iˉ nyi g'a k'awꞈ k'oˆ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo teˇ suhˉ teˇ diˬ pui-e tiˉ k'oˆ ve chi awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a cawˬ jaˇ ve, tcuhˉ kuiˬ g'a biˇ jaˇ ve, tcuhˉ kuiˬ g'a naˉ jaˇ leh awˬ hkui g'a cawˬ jaˇ ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le mawˬ hpehꞈ shiˍ hpehꞈ g'a hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e yaꞈ nyi ngaˬ hui chi kaꞈ lo bon lawˉ k'oˍ pui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ htaꞈ bon hkawˇ g'a piˇ laˇ tuˬ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Caˇ laiˉ maˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ awˬ ve chi ve chi awˬ bon hpawˇ te chehˇ ve teˇ moˍ cawˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui awˬ baˬ awˬ cuˇ yiˍ hpawˇ yehˇ leh te chehˇ ve teˇ moˍ cawˬ. Hk'e law k'o chi ngaˬ hui company kanˉ hk'aw kaꞈ te chehˇ ve teˇ moˍ cawˬ, liꞈ chehˇ teˇ moˍ cawˬ le. Hk'e k'o, venˇ lonˉ hk'aw ceuˬ leh cuˇ yiˍ awˬ hk'ehꞈ biˇ jaˇ k'awꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ geh teˇ geh bon hkawˇ g'a cehˇ daꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'a co co-e teˇ k'o lehˬ, Laˇ huˍ hkawˇ g'a k'oˆ law k'o, g'a yuˬ daꞈ naˉ nehˬ le, g'a k'a yuˬ daꞈ ve k'oˆ loˬ le. Hk'e awˬ pehˆ le lehˬ te maˇ hpehꞈ naˉ le. Awˬ lawn k'o, biˇ lawꞈ-a ve deˇ deˇ ve htaꞈ pa taw leh naˉ mawˬ kuiˬ shiˍ kuiˬ mawˬ jaw hpfuh jaw-a ve htaꞈ cuˇ leh le. Hk'e k'o chi ve aꞈ, Liꞈ hpu htaˇ, Liꞈ hpu hk'aˇ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ le, hk'e k'o hk'a peu-eˬ kaꞈ ngaˬ hui mawˬ chehˇ shiˍ chehˇ mawˬ peuˬ shiˍ peuˬ-a deˇ deˇ htaꞈ pa taw leh, hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'oˆ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui nehˬ chaw yaˇ awˬ pon biˇ lawꞈ jaˇ awˬ k'oˆ kaꞈ, yawˇ yuˬ mehˉ taˍ ve awˬ cehˬ k'awehꞈ k'oˆ ve chaw teˇ ceuˬ cawˬ puiˉ ve le. Hk'e k'o awˬ cehˬ k'awehꞈ cawˬ ve oˇ ve chaw, ngaˬ maˇ nyi mawˬ kuiˬ awˬ k'o, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ nyi mawˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi maˇ nyi mawˬ kuiˬ awˬ k'o, ngaˬ nyi mawˬ leh G'uiˬsha chaw a hpu dawˇ pawnˍ laˇ ve cawˬ le. Hk'e k'o oˇ hk'e le ve htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh bon hkawˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ daꞈ tuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi leuˆ yuˬ taˍ ve awˬ lawn lonˉ ma lehˬ, G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve chaw. G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh, awˬ lawn lonˉ ma chi ve htaꞈ teˇ geh te leh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve le k'oˆ law k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le lehˬ, awˬ shehˍ hpaˇ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ shehˍ hpaˇ maˇ cawˬ cawehˬ te leh miˬguiˬ hk'oˆ lo gaˬ la ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ awˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ shehˍ hpaˇ maˇ cawˬ cawehˬ te leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ awˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ shehˍ hpaˇ maˇ cawˬ cawehˬ te leh k'ai chehˇ laˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ awˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ shehˍ hpaˇ maˇ cawˬ cawehˬ te leh awˬ shaˉ g'awˬ chehˇ ve maˇ heˆ awˬ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw leh, awˬ shehˍ hpaˇ maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ k'o, ngaˬ hui hpehˇ peu piˇ a nyi hk'aˬ hk'e laˬ tuˬ le. Htaw k'aˉ nawˬ k'aˉ, htaw pehˉ nawˬ pehˉ le, htaw liꞈ k'aˉ liꞈ k'ai ve le, yawˇ k'ai cawˇ g'a maˇ k'ai maˇ heˆ laˇ. Hk'e k'o yawˇ chehˇ cawˇ g'a maˇ chehˇ, htaw pehˉ nawˬ pehˉ k'ai ve teˇ yanˇ taˇ awˬ leh meuˇ hpaˆ hpaˆ ngaˇ ngaˇ hpehꞈ k'ai ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui yaꞈ nyi chi hk'e maˇ heˆ awˬ, awˬ shehˍ hpaˇ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ shehˍ hpaˇ lehˬ a shu le. Ngaˬ hui Jawˇmawˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve chaw k'oˆ ve chi htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh dawˇ nyi gaˇ ve yoˬ. A sheh g'aw k'ai taˍ peuˬ ve, meuꞈ hk'awˇ meuꞈ paˍ shaˍ laꞈ g'aw k'ai taˍ peuˬ ve awˬ hk'aw lo, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˆ uiˍ 8 ka naˆ 30 awˬ hk'aw lo bon maˍ paˍ Caˍ Pawˇluꞈ yawˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ a ciˉ k'awꞈ nawˬ tu hiˆ tu piˇ ve naˉ, jawˬ caˆ suh ve teˇ hpaˍ law k'o jawˬ caˆ teꞈ la tuˬ awˬ pon, jawˬ caˆ teꞈ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o chaw hkawˇ nawˇ la tuˬ awˬ pon naˉ le. Laˇ huˍ hkawˇ g'a k'oˆ k'o, chi hk'e k'oˆ a laˇ k'o Laˇ huˍ hkawˇ tcuhˉ kuiˬ biˇ jaˇ-oˬ le. Jawˬ caˆ suh ve k'o jawˬ caˆ teꞈ la tuˬ, jawˬ caˆ teꞈ ve k'o chaw hkawˇ nawˇ la tuˬ awˬ pon naˉ, chaw hkawˇ nawˇ a ve chaw k'o, chaw hk'e le awˬ hpfuhˇ teh daꞈ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ ve naˉ, oˇ hk'e le a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw law k'o yaꞈ nyi awˬ shehˍ hpaˇ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te tuˬ awˬ pon chi ve htaꞈ bon maˍ paˍ Caˍ Pawˇluꞈ chaw Roˉmaꞈ liꞈ chi teˇ tawn htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh chaw kaˬ lo g'aw nyi teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e mawˬ le k'o, awˬ lawˉ htaˇ kaꞈ yawˇ fuiˍ teh taˍ ve chaw hui htaꞈ yawˇ kuˬ yuˬ ve yoˬ ce. Yawˇ fuiˍ teh taˍ ve mehˍ le. Hk'aˬ hk'e htaˇ fuiˍ teh ve le k'oˆ k'o, prophet Iˉsaˍyaˆ awˬ co-e htaˇ kaꞈ fuiˍ teh ve, Liꞈ hpu piˍ awˬ pon awˬ co-e le. Hk'e k'o chi ve Liꞈ hpu, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ paw la sheˍ g'uˇ suhˍ 540 BC hk'e htaˇ kaꞈ Jawˇmawˇ G'uiˬsha chaw prophet Iˉsaˍyaˆ htaꞈ cuˇ leh awˬ hk'aw leh fuiˍ teh taˍ laˇ-oˬ ve, yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi hk'e hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'e hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˆ k'ai tuˬ awˬ pon yawˇ awˬ hk'aˇ gu teh taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ prophet Iˉsaˍyaˆ htaꞈ cuˇ leh hpeuꞈ maw piˇ taˍ peuˬ ve G'uiˬsha ve kanˉ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Kaˇlaˇ hkawˇ htaꞈ g'a k'oˆ law k'o redemptive plan, redemptive k'oˆ laˇ k'o tcuhˉ kuiˬ naˉ jaˇ-oˬ ve le. G'uiˬsha yawˇ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ doˆ keu taˍ leh awˬ hk'aw leh gu teh taˍ ve kanˉ hk'aˇ tehꞈ chi hk'e le na g'a hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi Liꞈ hpu piˍ awˬ suhˉ co-e Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la leh miˬguiˬ venˇbaˆ yaˇ awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh leh k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ taˍ kawꞈ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpawˇ lo chehˇ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la mvuh la ve kanˉ te chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo bon maˍ paˍ Caˍ Pawˇluꞈ yaꞈ nyi tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ htaꞈ k'awꞈ yuˬ nawˇ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Kuˬ yuˬ taˍ ve chaw hui htaꞈ htawˇ, yawˇ hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ. Kuˬ yuˬ taˍ ve chaw hk'a peu-eˬ daꞈ kehˬ ve tiˉ maˇ heˆ awˬ mehˍ le. Maˇ daꞈ kehˬ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Venˇbaˆ k'oˆ leh chaw yaˇ leh venˇbaˆ k'oˆ ve chaw ngawˇ a ve yoˬ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngawˇ a ve awˬ shaˉ baˬ tuˬ awˬ pon chaw yaꞈ k'aw hk'aˇ cawˬ. Yaꞈ k'aw hk'aˇ oˇ ve lehˬ a ma le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh leh yawˇ ve g'a sheˆ taˉ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ chi ve htaꞈ cuˇ leh ngawˇ taˍ ve venˇbaˆ htaꞈ shaˉ baˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o, daꞈ ve chaw k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ yawˇ te laˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ hkui k'o, ngaˬ hui jawˇmawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ loꞈ-e tuˬ, chi ve lehˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve awˬ hk'aw lo a yiˇ awˬ lawn uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh yawˇ kuˬ yuˬ taˍ ve chaw hui htaꞈ htawˇ, yawˇ hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la piˇ ve, hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la piˇ ve chi htaꞈ tiˉ peuˬ-aw laˇ maˇ heˆ awˬ mehˍ. Hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la piˇ peuˬ ve chaw htawˇ, yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ baˬ tawˆ la piˇ ve yoˬ. Venˇbaˆ ngawˇ taˍ ve htaꞈ k'ehˆ baˬ peuˬ taˉ leh hteˇ ve cawˇ ve chaw awˬ lawˉ peuˬ hpehꞈ la suh ve. Hteˇ ve cawˇ ve hpehꞈ la peuˬ ve chaw htaꞈ hk'e le hpehˇ peuˬ-a ve maˇ heˆ awˬ. Yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ baˬ tawˆ la tuˬ awˬ pon yawˇ k'awꞈ yehˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui htaꞈ Liꞈ hpu taw shiˉ teˇ taw hk'aˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve le k'oˆ k'o, ngaˬ hui lehˬ awˬ shehˍ hpaˇ cawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'a te hk'a dawˇ ve teˇ ceuˬ le le lehˬ, awˬ shehˍ hpaˇ ve kanˉ htaꞈ te chehˇ ve htaꞈ pa taw leh awˬ shehˍ hpaˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ baˬ tawˆ la tuˬ awˬ pon te chehˇ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ chi teˇ taw ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. K'o a sheh bon kuˬ hkawˇ g'aw k'ai taˍ ve 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ taˍ le k'o, nawˬ hui lehˬ G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve chaw ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve paw hkuˇ kaꞈ nawˬ hui hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui daꞈ kehˬ ve mvuhˇmiˬ yaˇ hpehꞈ leh, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu taw shiˉ teˇ taw lehˬ tcuhˉ kuiˬ biˇ jaˇ ve yoˬ le. Aˬ htoꞈ ma pa taw tcuhˉ kuiˬ biˇ ve le k'oˆ k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw ngaˬ hui awˬ hk'aˬ hk'e te hk'aˇ lo chehˇ taˍ ve le. Aˬ htoꞈ ma te chehˇ ve le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve yaꞈ k'aw juˇ k'ai chehˇ ve chaw hk'aˬ hk'e le teˇ hpawˇ lo juˇ k'ai chehˇ ve le. Chi ve ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hk'aˇ lo ngaˬ hui k'awꞈ g'awˬ tawˆ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn awˇ maˬ hk'e tawˆ la ve le. Awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ G'uiˬsha ve paw hkuˇ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ daꞈ kehˬ ve mvuhˇmiˬ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ G'uiˬsha ve awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, caˉ awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ maˇ hpaˆ maˇ guiˇ leh caˉ daꞈ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ htaꞈ tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ lawn chi htaꞈ dawˇ nyi, Liꞈ hpu taw shiˉ teˇ taw htaꞈ awˬ hkuiˉ peuˬ teh leh awˬ lawn shehˆ maˬ htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha hk'aw lo yonˍ yeˬ ve chaw g'a hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ law k'o, naˍ baꞈ teˇ maˬ lehˬ G'uiˬsha hk'aw lo yonˍ yeˬ ve chaw g'a hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Kaˍlaˇ hpu hkawˇ law k'o, embracing our identity k'o, embrace k'oˆ le, embrace k'oˆ ve chaw k'uˉ tiˍ a ve, k'uˉ tiˍ a ve maˇ hpaˆ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a k'uˉ tiˍ a ve k'oˆ gaˇ ve le. Teˇ hpaˍ ngaˬ hui k'uˉ tiˍ a k'o hpehˇ peuˬ hpehꞈ a. Yaꞈ hk'aˇ embrace k'oˆ ve chi k'uˉ tiˍ a ve chaw maˇ hpaˆ hpehꞈ-oˬ. Peuˬ leh g'a k'uˉ pfuhˇ suh ve yoˬ. G'a k'uˉ chi suh ve yoˬ. Hpehˇ ce a law k'o maˇ hpehꞈ-oˬ. Hkoˇ-e ve yoˬ. Paˆ k'ai ve yoˬ. Luˬ k'ai ve yoˬ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ htaꞈ pa taw leh g'a k'uˉ tcuh. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ g'a k'uˉ tiˍ a ve le k'oˆ k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve identity k'oˆ ve chaw, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ yiˉ tcuhˉ taˍ laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma yiˉ tcuhˉ taˍ ve le. G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve chaw lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui yiˉ g'a tcuhˉ taˍ cawˇ ve lehˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yonˍ yeˬ ve yiˉ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw lo g'a tcuhˉ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha leuˆ yuˬ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, yonˍ yeˬ ve yiˉ maˇ tcuhˉ taˍ law k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve kaꞈ haw haw haˉ haˉ k'aw k'aw k'a k'a k'ai peuˬ a laˇ law k'o, ngaˬ hui ve co ha ceh tiˉ sho-eˬ maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ kaꞈ luˬ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui chehˇ ve miˬguiˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui chehˇ ve awˬ ti awˬ ta, yaꞈ nyi ngaˬ hui chehˇ ve chaw yaˇ ve chaw law vaˇ law awˬ kaˬ lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve kaꞈ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ cawˬ, awˬ bon maˇ cawˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ le kaꞈ a hk'e le k'oˆ ve chi teˇ maˬ cawˬ, awˬ leh meuˇ ngaˬ hui g'a hpfuhˇ daꞈ tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, yonˍ yeˬ ve chi teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a vawˆ ciˇ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 42 ka naˉ 16 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Mehˆ cuˉ taˍ ve ngaˬ hui ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ hui teˇ pawˆ kaꞈ maˇ toˇ jaw sheˍ ve yaꞈ k'aw htaꞈ toˇ tcuh piˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ hui ve naˆ hoꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ awˬ g'euˆ k'awꞈ hpehꞈ la piˇ leh, k'ai haˍ ve chehˇ kuiˬ htaꞈ hpeꞈ lehˬ hpehꞈ la piˇ tuˬ yoˬ. Chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ awˬ tehˬ awˬ na te piˇ tuˬ yoˬ. Prophet Iˉsaˍyaˆ awˬ co-e htaˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ la sheˍ ve htaꞈ G'uiˬsha awˬ ha hpu dawˇ pawnˍ piˇ leh hpeuꞈ maˍ taˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, yawˇ leuˆ yuˬ taˍ ve chaw htaꞈ maˇ mawˬ jaw ve awˬ hk'aw lo yawˇ yaꞈ k'aw k'ai tcuh chehˇ ve k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ k'aw k'ai tcuh ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ mawˬ jaw ve, maˇ shiˍ jaw maˇ toˇ jaw ve htaꞈ g'a k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui g'a te cawˇ ve teˇ maˬ lehˬ, yonˍ yeˬ ve nyi ma chi ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a k'oˆ tcuh taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu taw chi teˇ htaw yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve le k'oˆ k'o, tawˇ paˉ g'a te ve law k'o, ngaˬ hui caꞈ poˍ teˇ hkeh ponˬ k'ai ve k'oˆ lo, mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ ponˬ k'ai ve naˆ hoꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ baˬ awˬ ca nyi g'aꞈ law k'o, kanˉ hk'e le nyi g'aꞈ tuˬ maˇ mawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ k'ai ve awˬ hk'aw lo yawˇ nyi g'aꞈ tuˬ ve teˇ ceuˬ chi a, caꞈ poˍ g'aꞈ paˍ meuˇ kuiˬ lo mvuhˇ hpeuꞈ oˇ nyi g'aꞈ tuˬ cawˬ le. Yawˇ ve chi ve computer te leh te a ve, hk'aˬ nyiˇ peˍ gaˬ-oˬ ve ponˬ k'ai-oˬ ve le. Hk'e k'o, nawˬ ponˬ k'ai tuˬ ve, nawˬ yaꞈ e tuˬ ve caꞈ poˍ yaꞈ kuiˬ chi a hk'aˬ nyiˇ laˆ cawˬ shawˍ le, hk'aˬ nyiˇ naˍ riˍ g'a g'aꞈ tuˬ ve le. Nawˬ k'ai ve yaꞈ k'aw hk'oˆ lo mvuhˇ haw diˬ chi meuˆ chehˇ ve chi a heh jaˇ laˇ maˇ heh laˇ, moˬ diˬ chi a cawˬ laˇ maˇ cawˬ laˇ, hk'aˬ hk'e g'a hpanˍ k'ai tuˬ ve le. Chi ve a maˍ laˇ leh mvuhˇ hpeuꞈ g'aꞈ toˇ ve le caꞈ poˍ. Hk'e pa taw mvuhˇ hpeuꞈ chaw Chiang Mai ve hk'awꞈ maˇ k'oˆ le teˇ kaˬ le, mvuhˇ hpeuꞈ caꞈ poˍ g'aꞈ toˇ ve chi ve a nyi leh g'aꞈ toˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ htaˇ yawˇ yaꞈ cawˇ ve caꞈ poˍ yaꞈ kuiˬ lo gaˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui chi hk'e te nyi a k'o, caꞈ poˍ a ma pa taw mvuhˇ hpeuꞈ g'aꞈ toˇ g'a ve le, maˇ k'oˆ ce ve leh naˍ g'aꞈ paˍ g'a mehˆ mawˬ ve leh naˍ, maˇ heˆ leh yawˇ kanˇ paˆ cawˬ leh naˍ dawˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ geh lo awˬ hk'aw nyi g'aꞈ tuˬ ve awˬ hk'aw hk'aˇ hk'a biˇ keu g'a ve le g'uˇ suhˍ lo. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui maˇ g'a hpfuhˇ jaw ve, maˇ g'a mawˬ jaw ve awˬ ti lo ngaˬ hui g'a hpanˍ k'ai ve yoˬ. Maˇ g'a mawˬ jaw ve chehˇ kuiˬ lo ngaˬ hui g'a juˇ k'ai chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hk'aˬ hk'e le g'a te tuˬ ve le. Ngaˬ chi ve htaꞈ hk'aˬ hk'e le g'a te juˇ k'ai tuˬ ve le. Ngaˬ maˇ shiˍ maˇ mawˬ jaw ve awˬ kaˬ lo k'ai ve chaw yaˇ ve awˬ suhˍ shaˍ hpfuhˇ taˍ paˍ kawˆ ve nyi ma cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi teˇ hk'aˇ lo hk'aˬ hk'e le k'oˆ taˍ ve le k'o, a sheh taˇ k'oˆ hk'e le, ngaˬ hui lehˬ awˬ shehˍ hpaˇ cawˬ ve, ngaˬ hui ve awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a peuˬ awˬ g'aˇ yuˬ, yonˍ yeˬ ve nyi ma te leh juˇ k'ai ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw chi teˇ maˬ lehˬ, awˬ leh hk'a gaˬ ngaˬ hui juˇ k'ai g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve chaw lehˬ, naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ yonˍ yeˬ ve nyi ma htaꞈ nyi ma awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ doˆ keu taˍ leh yaꞈ k'aw juˇ k'ai loˬ. Taˇ kawˆ, aˬ htoꞈ ma tawˍ hpfuhˇ la kaꞈ yaꞈ piˇ le. Yonˍ yeˬ ve awˬ hk'aw lo g'uˇ suhˍ juˇ k'ai ve awˬ lawn k'o, ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve awˬ ti lo gaˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ bon hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Naˍ baꞈ nyiˇ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve chaw hui lehˬ, bon kanˉ, G'uiˬsha ve bon kanˉ shiˉ kaˆ awˬ hk'aw lo ha lehˬ puiˉ ve chaw g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw ve ceˇ caˬ shaꞈ lonˉ ceh tiˉ bon kanˉ te leh te peuˬ ve maˇ heˆ mehˍ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw ve bon kanˉ te shehˍ hpaˇ te shehˍ ma Liꞈ hpu cawˇ yehˬ yaꞈ peuˬ ve chaw ceh tiˉ bon kanˉ te leh te peuˬ ve maˇ heˆ mehˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw lo iˉ kaˆ hk'a kanˍ tuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, leuˆ yuˬ taˍ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ taˍ kawꞈ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo hk'a chehˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ leh yonˍ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, G'uiˬsha ve bon kanˉ shiˉ kaˆ awˬ hk'aw lo nawˬ ve awˬ to chiˇ aꞈ leh te k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 1 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Nawˬ hui ve awˬ to lehˬ, teꞈ chehˇ ve daꞈ kehˬ ve leh G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve taˇ tuˬ, yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ. Chi lehˬ nawˬ hui te keunˍ ve oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ 12:1 lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, Hkriꞈ yaˇ ve teˇ nyi le le ngaˬ hui g'a hpfuhˇ g'a tawˍ daꞈ ve awˬ kaˬ lo ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e le g'a te k'ai tuˬ ve awˬ ceuˬ k'oˆ maˍ laˇ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chiˇ aꞈ leh te k'ai ve k'oˆ ve chi ve lehˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha awˬ pon, G'uiˬsha ve bon kanˉ shiˉ kaˆ awˬ hk'aw lo teˇ geh laꞈ sheh caˉ leh te k'ai ve k'oˆ ve chi htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ aˬ htoꞈ ma chiˇ aꞈ piˇ cawˇ le k'o, ngaˬ hui teꞈ chehˇ ve ngaˬ hui ve a shaꞈ leh ngaˬ hui ve awˬ to co ha nyi ma hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ piˇ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ awˉ lawˉ peuˇ maˇ chiˇ aꞈ aꞈ te leh, awˬ suhˍ awˬ shaˍ te leh g'a laˬ ve, yuˬ g'a ve, mawˬ g'a htawˇ g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ law k'o, oˇ ve cawˬ awˬ tehˬ awˬ na maˇ yeˬ g'a ce. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ, ngaˬ hui ve mawˇ jeˬ htaꞈ chiˇ aꞈ leh ngaˬ hui ve nyi ma awˬ to maˇ chiˇ aꞈ ve yoˬ law k'o, ngaˬ nyi G'uiˬsha ve bon kanˉ shiˉ kaˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chiˇ aꞈ ve tehꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ, shawˍ maˇ hpehꞈ sheˍ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh awˉ lawˉ peuˇ ngaˬ hui teꞈ chehˇ ve a shaꞈ co ha ngaˬ hui ve nyi ma ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ shaˉ hk'a peu-eˬ awˉ lawˉ peuˇ chiˇ aꞈ piˇ. Naˍ baꞈ nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui geh lo cawˬ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui geh lo cawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ, yaꞈ nyi ngaˬ hui geh lo cawˬ ve mawˇ jeˬ chi ve htaꞈ yawˇ ve kanˉ awˬ pon chiˇ aꞈ piˇ chi ve lehˬ, daꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo te cawˇ jaˇ ve maˇ te maˇ hpehꞈ ve awˬ lawn uiˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Htaiˇ liˇ bon pawehˇ 50 hk'awꞈ biˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ lawn lonˉ ma teh taˍ ve lehˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˉ lawˉ ca-oˬ daꞈ jaˇ ve tawˇ tcuh hkawˇ lonˉ yoˬ le. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ te, hk'aˬ ve teˇ ceuˬ hpaꞈ k'ai hpaꞈ k'ai, G'uiˬsha leh yawˇ ve mvuhˇmiˬ uiˍ la tuˬ awˬ pon awˬ hkuiˉ puiˍ naˍ baꞈ teˇ g'aˇ teh ve leh awˬ lawn uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ yoˬ. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ dawˇ g'aꞈ dawˆ le. Yaꞈ nyi ngaˬ ceˇ caˬ saˍ laꞈ maˇ heˆ, yaꞈ nyi ngaˬ bon ve ka ma ka awˬ moˍ maˇ heˆ leh, yaꞈ nyi ngaˬ Hkriꞈ yaˇ hk'aw ve ceˇ caˬ yaˇ teˇ g'aˇ hk'e ceh leh maˇ heˆ awˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha nawˬ htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ laˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tuˬ kawꞈ taˍ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve ceˇ caˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a chehˇ taˍ ve ceˇ caˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le lehˬ, awˬ vuiˬ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui nyi ma hk'aw lo hkanˍ yuˬ leh chiˇ aꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui oˇ hk'e le te hkanˍ yuˬ leh maˇ chiˇ aꞈ ve htaꞈ pa taw leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aˬ ma uiˍ g'a yaꞈ nyi, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw ve ceˇ caˬ yaˇ hk'aˬ ma maˇ jaˇ kaꞈ, bon kanˉ shiˉ kanˉ nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, i jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ chehˇ shehˍ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi hk'aw hpawˇ chaw hpawˇ kaꞈ oˇ hk'e le cawˬ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ ve i ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo hk'a chehˇ taˍ ve teˇ g'aˇ le le lehˬ, ngaˬ hui ve awˬ to nyi ma co ha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ. Ngaˬ hui ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ yehˇ leh bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo awˬ lawˉ peu naˍ baꞈ te teh leh chiˇ aꞈ leh te k'ai ve awˬ lawn k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ve teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ awˬ yanˇ cawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ awˬ bon te laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ leh, G'uiˬsha liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ka tiꞈ tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui ve awˬ to nyi ma chi awˬ lawˉ peu chiˇ aꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ gaˇ ve chi htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ naˍ baꞈ shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, a ma g'a mawˬ le k'o, daꞈ kehˬ ve mvuhˇmiˬ yaˇ ce, holy nation, daꞈ kehˬ ve mvuhˇmiˬ yaˇ. Laˇ hoˍ ve yaˇ ve daꞈ kehˬ ve mvuhˇmiˬ yaˇ, yaꞈ hk'aˇ Kaˇlaˇ ve yaˇ ve chi holy nation. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve mawˬ kuiˬ hk'aw lo k'awꞈ k'oˆ law k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi ve teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le. Awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ k'oˆ ve chi teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve community le. Kaˇlaˇ hkawˇ community, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ. A ma ve community le yaꞈ nyi ngaˬ hui Christian community, Hkriꞈ yaˇ ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ceuˇ caˬ le chi ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ceuˇ caˬ awˬ moˍ suhˍ hpehꞈ la awˬ lawn k'o, awˬ moˍ suhˍ chi ve chi awˬ moˍ suhˍ k'oˆ ve htaꞈ pa taw leh hpehˇ tiˇ hpehˇ sha hpehꞈ ve maˇ hpehꞈ, teˇ suhˆ teˇ diˬ pui teˇ g'aˇ hpehꞈ ve unity. Chi htaꞈ pa taw leh meuˇ teˇ maˬ lehˬ community and unity le chi ve teˇ maˬ awˬ lawn uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui daꞈ kehˬ ve mvuhˇmiˬ yaˇ hpehꞈ la awˬ lawn k'o, ngaˬ hui geh lo awˬ moˍ awˬ suhˍ cawˬ ve hk'e le, teˇ suhˆ teˇ diˬ pui tiˉ hpehꞈ piˇ. G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve chaw lehˬ chi hk'e g'a hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh le, awˬ moˍ awˬ suhˍ hpehꞈ htaˇ k'o, teˇ suhˆ teˇ diˬ pui tiˉ k'o tawˆ la ve yoˬ. Teˇ suhˆ teˇ diˬ pui tiˉ hpehꞈ gaˇ ve yoˬ law k'o, awˬ moˍ suhˍ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ to teˇ to tiˉ ve awˬ hk'aw lo awˬ hk'aw hk'a ceh tiˉ hpehꞈ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ awˬ to chaw teˇ to tiˉ g'a cawˬ piˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e le k'oˆ gaˇ tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo kaꞈ, awˬ moˍ awˬ suhˍ hpehꞈ la awˬ lawn k'o, hpehˇ tiˇ hpehˇ sha htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ htawˇ k'aˉ nawˬ k'aˉ taˇ hpehꞈ piˇ. Teˇ g'aˇ teˇ dawˇ hk'aˇ, nyiˇ g'aˇ nyiˇ dawˇ hk'aˇ, nawˬ cheuˬ ngaˬ cheuˬ, nawˬ puiˉ ngaˬ puiˉ le, oˇ hk'e te leh awˬ hk'e leh hpehˇ tiˇ hpehˇ sha taˇ k'ai tcuh piˇ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ moˍ awˬ suhˍ hpehꞈ htaꞈ pa taw leh teˇ moˍ teˇ suhˍ tiˉ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ cawˬ piˇ le. Hpehˇ tiˇ hpehˇ sha hpehꞈ ngaw ngaw te laˇ law k'o kaꞈ, k'awꞈ te k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ yawˇ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ aˬ htoꞈ ma ve le k'oˆ k'o, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 5, ka naˆ 27 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yawˇ aˬ htoꞈ ma te Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ tsuhˇ kehˬ piˇ le tehꞈ k'oˆ k'o, daꞈ kehˬ ve, yaꞈ kuiˬ maˇ cawˬ ve, awˬ kuiˉ awˬ haiˉ hk'e ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ ve awˬ moˍ hpehꞈ leh, awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, awˬ moˍ oˇ ve yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ chiˇ aꞈ piˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon tsuhˇ kehˬ piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn uiˍ jaˇ ve le. Awˬ moˍ awˬ suhˍ hpehꞈ la awˬ lawn k'o, chaw yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, yaꞈ suhˉ teˇ shiˉ ngaˇ chi k'awꞈ biˇ ve bon chiˇ mvuh pawehˇ hk'aw lo ngaˬ hui ve LBC ve ประธาน lonˉ kaꞈ k'oˆ k'ai-oˬ le. Laˇ huˍ yaˇ teˇ yaꞈ chi awˬ, a ciˉ shiˍ a laˇ puiˉ a laˇ htaˇ gaˬ laˇ k'o, saˍ laꞈ chi awˬ maˇ k'oˆ le. Saˍ laꞈ k'oˆ ve kehˉ saˍ laꞈ hkawˇ yaw naˉ, saˍ laꞈ maˇ heˆ, saˍ laꞈ hkawˇ yaw ve le. Saˍ laꞈ hkawˇ yaw ve k'oˆ law k'o a ciˉ cawˬ e le. Hk'e k'o yaw ve awˬ hk'aw lo awˬ hk'aˇ cawˇ ve teˇ k'o k'awꞈ kuiˬ maˇ cawˬ, awˬ hk'aˇ hteˇ teˇ k'o le haꞈ yuˬ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'aˇ maˇ cawˇ, awˬ hk'aˇ maˇ hteˇ ve awˬ hk'aw lo ca yaw keu ca juˆ keu a laˇ k'o, awˬ moˍ awˬ suhˍ chi ve chaw teˇ pawˆ tiˉ piˇ tawˆ a laˇ ve hk'e le k'ai ve le. Oˇ hk'e le ve ca hpehꞈ la ve. Oˇ hk'e le te piˇ tawˆ a laˇ law k'o, k'awꞈ g'awˆ cuˬ daꞈ tuˬ chi awˬ haˍ ve yoˬ le. Oˇ hk'e le ve k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ aꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, oˇ hk'e le ve maˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi chi awˬ, G'uiˬsha chi awˬ yawˇ leuˆ yuˬ taˍ ve chaw htaꞈ hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o, tsuhˇ hpfuh tsuhˇ kehˬ piˇ ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ htaꞈ yehˇ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o tsuhˇ hpfuh tsuhˇ kehˬ piˇ ve chi awˬ ngaˬ hui chaw yaˇ te g'a-oˬ laˇ k'o, chaw yaˇ maˇ te g'a. Ngaˬ hui chaw yaˇ te g'a ve awˬ laꞈ sheh meuˇ aꞈ jeꞈ meuˇ ngawˉ a law k'o sha pehˍ yuˬ leh suh baˬ teˇ k'o peuˬ le. Covid a naˍ htaˇ spray le, a kuˬ hawˉ g'a bawˆ ve, yawˇ Covid ngawˉ a law k'o spray bawˆ a k'o, laꞈ hehˉ mehˆ k'oˆ leh yawˇ chaw protein oˇ ve awˬ chu deˇ deˇ hu a leh Covid hpfuhˇ shehˍ ma chaw k'ai oˇ ve a ma leh suhˆ zuhˬ hpehˇ keu piˇ a law k'o teˇ hk'e teˇ nyi hku baˆ te leh awˬ hk'aˬ suh k'oˆ le. Oˇ hk'aˇ htaˇ gaˬ tiˉ k'o te g'a-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui nyi ma hk'aw chaꞈ chiˇ ve awˬ caꞈ suhˉ hpu suhˉ kehˬ piˇ tuˬ ve chaw ngaˬ hui chaw yaˇ te maˇ g'a. Te g'a ve chaw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ leh yawˇ ve awˬ shaˍ htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ka tiꞈ shaˉ caˆ k'awꞈ te leh te g'a ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ le. Jawˇmawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ caˇ ve teˇ ha pa teˇ pawˆ chi ve lehˬ awˬ lawn uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve lehˬ, a hk'e le maˇ heˆ awˬ. Peuˬ aˉ ve maˇ chi a pa leh meuˇ teˇ shiˉ Easter Sunday yoˬ le. Chaw g'a te ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh, yawˇ ve a shaꞈ 33 hk'awꞈ kanˉ te ve awˬ leh meuˇ yawˇ htaꞈ hu hpehˇ yuˬ leh laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ ve, yawˇ ve awˬ suhˍ g'a sheˆ taˉ ve, awˬ shaˍ g'a sheˆ taˉ ve, yawˇ suh ve ceh tiˉ peuˬ a laˇ maˇ heˆ awˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve suh ve teˇ ceuˬ cawˬ leh k'awꞈ teꞈ tu la ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ law k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ te ve chi lehˬ, naˍ naˆ maˇ cawˬ awˬ hk'e le, awˬ bon g'a maˇ cawˬ, awˬ hkui g'a maˇ cawˬ a hk'e le yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi Jawˇmawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ awˬ ta pehˉ meuˇ g'uiˬ leh awˬ shaˍ awˬ ta hkaoˍmonˇ chi ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw lo ngawˉ taˍ ve awˬ ceuˬ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ tsuhˇ hpu suhˉ kehˬ la leh k'awꞈ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ daꞈ kehˬ la piˇ tuˬ ve ceh tiˉ te g'a ve yoˬ. Oˇ hk'e le te g'a peuˬ law k'o, awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e le cawˬ le a sheh, g'aw hk'awꞈ daꞈ k'ai peuˬ ve 530 awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ g'aw nyi le, hk'a dehꞈ g'aw nyi mehˍ. Bon lawˬ la leh awˬ chaw ciˉ caˬ shaˍ laꞈ maˇ k'o cawˬ sheh k'ai shehˍ hpaˇ g'aw hk'awꞈ daꞈ ve k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ ceh g'euˆ leh ponˬ lawˬ-e ceh taˇ te g'aw hpehˇ le. K'a muiˬ liꞈ k'a g'a ponˬ lawˬ-e ceh taˇ te k'a hpehˇ. Nyi ma hk'aw hk'a dehꞈ doˆ keu taˍ leh awˬ hk'a leh k'a muiˬ liꞈ teˇ pfuhˆ ve awˬ hk'aw lo yawˇ bvuhꞈ taˍ ve tcuhˉ kuiˬ awˬ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na leh awˬ hkui hk'a cawˬ cawˬ k'a nyi. Oˇ teˇ hk'aˇ awˬ ha hpu dawˇ pawnˍ laˇ taˍ ve tcuhˉ kuiˬ leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a biˇ cawˬ chehˇ-oˬ le. Hk'e k'o a sheh g'aw hk'awꞈ daꞈ ve 530 awˬ hk'aw lo g'aꞈ hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Suhˉ hpu suhˉ kehˬ peuˬ k'awꞈ nawˉ k'o ngaˬ hui a htoꞈ ma k'awꞈ te, a htoꞈ ma g'a k'awꞈ te cawˇ le. 530 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hui te keunˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ teh taˍ ve le. Hiˉ ceuˬ cawˬ. Hiˉ ceuˬ ve awˬ hk'aw lo aˉ hkawꞈ k'oꞈ-e k'o g'a hk'a dehꞈ k'awꞈ te g'a nyi le nu, hk'a dehꞈ g'a nyi. Oˇ ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ hpaˍ G'uiˬsha yawˇ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ pon k'oˆ taˍ ve awˬ lawn paˇ taˍ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui yehˬ yaˇ k'a yaˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le g'a te cawˇ ve awˬ lawn k'oˆ taˍ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le g'a te cawˇ ve k'oˆ taˍ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui ve nyi ma awˬ to co ha G'uiˬsha hk'aw chiˇ aꞈ piˇ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon teˇ suhˆ teˇ diˬ peuˬ teˇ nyi ma taˍ leh hk'aˬ hk'e g'a te k'ai cawˇ ve ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ le. Hk'e chi ve htaꞈ hk'a dehꞈ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi lehˬ ngaˬ hui G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ law k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve chaw hpehꞈ ve teˇ g'aˇ le le chi ve htaꞈ nyi ma hk'aw lo doˆ keu taˍ leh, chiˇ aꞈ leh awˬ leh hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui awˬ pon gu teh taˍ laˇ ve, co co taiˍ taiˍ teꞈ ve co ha shiˍ uˉ suhˍ a shaꞈ chi ve htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi tehꞈ Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teh taˍ laˇ ve yoˬ le. Teˇ nyi htaˇ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ suh peuˬ ve chaw kaꞈ a shaꞈ teꞈ ve chaw kaꞈ suhˉ jehˬ htaˇ k'o, ngaˬ awˬ pon shiˍ uˉ suhˍ hk'aw le. Ngaˬ hui na nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ awˬ pon shiˍ uˉ suhˍ maˇ cawˬ k'oˆ laˇ k'o, shiˍ uˉ suhˍ chi ve lehˬ hpu shi shehˉ hk'aˬ ma cawˬ kaꞈ vuiˬ yuˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, jawˬ caˆ cawˬ leh chaw hkawˇ nawˇ leh, G'uiˬsha hk'aw lo yonˍ yeˬ leh, yawˇ ve kanˉ awˬ pon ngaˬ hui awˬ to nyi ma chiˇ aꞈ leh, awˬ moˍ awˬ suhˍ hk'aw lo teˇ suhˆ teˇ diˬ peuˬ tiˉ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ leh te k'ai ve yoˬ law k'o, co co taiˍ taiˍ ve mvuhˇmiˬ awˬ pon ngaˬ hui awˬ shinˉ g'a hkanˍ caˇ ve hk'e leh, miˬguiˬ hk'oˆ ve awˬ shinˉ kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh g'a hkanˍ caˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ nyi teˇ geh Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh bon hkawˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh lo laˬ ve ha lehˬ dawˇ sha ve chehˇ sha cawˬ sha ve cawˇ daꞈ hui daꞈ ve awˬ bon shinˉ gaˬ la piˇ-oˆ. Bon lawˬ piˇ ve ceh tiˉ te k'o, meuˇ chehˇ ve chaw maˇ bvuhˆ la lawˬ. Ha k'aˉ piˇ ve nyi ma tiˉ k'o, laiˬ la maˇ g'a lawˬ. k'awꞈ cawˬ